thung ama naken thagi su yening tha leibagum kalen tha magi su nongju tha leibagum nausum sai hekna hanga kapliba nawa kanabu sumkhibagum sai hogi matung waroi shinna inabagum aigi hanglaba thamoi atiya budi themjin binaba mensin binaba leiramdre nang haiba ama thamoina tengtharubadi haitharakliba nongjugi pirang asi mapu pan khrabani kainabagi panthongi minokki pirangi mapudi nangni nangna karam kanda themjin bidawriba nongju thagum yening thagum lotli bisi yening thara nongju thara naken thara kalen thara thong ado ngasidi ningthem pambom panganba anina phakai khredo thagoi tawriba matawduda mihollawai satkre khamsi khamngamda thingsi thingamda aduk chakleda ko hai ningthem nangna ngami haina tawriba selliba mayamse khangjau ko ngakjau thekliba hujikna adu ibe magi mabungo angom pari pisakna pau pumbasi khanglaba taraba nang pharoido ningthaurel ni chenpham leiroi leibak pumbana khanglaklabasu pacha sanglenda nang miya mangda ikai phirup khumja kaganido wayel chaira kati athaubana chaptharakpada lurel adu leimai thakta kiengani henmalli ningthem haiba mitambal natau ase makhutmakna atopa tamba amada khudol oihan kathok pi khrabi atopa sagai ong khrabi luhongnabagidamagsu leibak pungjau thenduna sinlangduna korau nongja kharangaija leiriba hemaranibu asum phajin punsin thamliba angom sagaina ningthemgi arotpa si khangkhrabadi mai hauna sauranido haine ningthaugi idi haidokhiba wangai lurel kakkani hairabasu kide nokna wasak ngaktuna thawai pithokpa ngambagi sakti le adubu nangdi kadai ningthem achingba tanja yengduna andro khulen magi umangnung loknung achauba manungdagi wanthaduna leirambi hemabu lona puduna lakliba pumnamakna hema asi sikhre leikhre mathau mangam pangthokhrabini angom pumba hema kainabagi maichakna ngauchatnei haibamak yadrabasu angom pari pisakti masanau kaina maichakna angawba oina hingli ningthem khang haidokhiba wa ngaktabaduna magi khwaidagi chawba maral ani suba maralna migi taloibu asum phajin punsin thamliba ahum suba maralna hema masana yadaba asini kanglada oina tumin hemabu lolakpa thabum ani sugadawre hemana andro umang loknung changkiba numitta ningthemdo madom lona tungin narakhi khangmal hema mathwai tharani kan khimana phatte haibadi yaroi matang asidadi hema tamna jongsilakpa kairelbu ten kapna ningthemna lanthengna khibani phimu se masaklot hema gi tungin khi umang madi asukpa nungda loknungdagi hemana mathanglen pari pisaki thawai mirel ama mikauna khiba yengki ngaiki ningthem thauna watkhide thawai pamu khide kai amom kiduna angom lanmi singna chen khraba matung kai amomna hema yaibi logi changsilakpa lotuna leiramba ningthemna chongsin kairel amom galan thengna khi masamak thina sokhi adubu maidinguni kairel amom tan thokhi hema manamda posin purakhi yangoi thakta hap nungsit mang tha sana konung yauki aron balambida changlakbani tumin leisinki thagoi kauduna mabema seba tauhanki hemana gyan tarakpada maga thagoiga kangla leinung sang machaduda som leiramli thagoina thokhiba pumba chithada pumba tamle nan thokpa sungamdre ningthem manai achanba singna mahoibu cheksinna ngagle ningthem toina lai nahan makhai hemadi penman khidraduna ningthem masak yengda kada paurul somlon sinlodli nahan makhai di ningthem haina bayai
taksin de ka hena haigada wa khara hairam thagoida wa kaya sinaram hankibani adubu ngasidi thong phakai redo ontho ida hanana taloi mamal khangdaba tuyamba hojikta mitu pamba ningthem nangbo thagoi kina chensilak ningthem nakta khuru tana kun mangak nona khonjel adu nikcha laining thau amukta tapthabiyu ba thagoi nang mapanda leyu manung ngasukkan basai nungsiduna yengbani ngasidi itik khangangani leiba ki laining thau aibu ma gumbina asuk usit thawoidaba chatkhro thagoi laining thau aigi bemadi apangbini laining thau bu waraujeduna tawjariba nanaina themjage sana pukning amukta tapthabiyu ba hai minai nubi nang na thwaidu lora hingna hojingmak phumura ha chatkhro thagoi ki na hogat mapalom da thoi nutigom ningthem manai achan bakharana ikoi koisen leinung sang adubu ngak sel manung da launari ba sing taramgani adubu mapu ningchakraba chekmok laukhide hema na chungdana uida matau ado phamung machi da phamlami makhong ani yantha masamana ipha phai sakchu thoktre imak maksil yengba nungaitre phajaba pumba maithongi kuyom amana kupsin khragu nungsa mangal phangda leinung sangda thabum ani maya lerakpagira kuchudu I thangdrago inafidu lingjum namada ikom komne yansil ningthemda sangtrik yengle kaptema ningthem phana mai hauna sauramlasu matau adu ahanba ubada chengamde ani suba mikupta shor sangna hondukche ahum suba mikupta makhud ani krak khutum ta selamba lepki mari suba mikupta koktol tamna chen khatlamba sana hakjang I pumba khongyaromda haitharei iti thakrago hek changsin hemabu makhud anina chejet konsenjai tumen laiki ningthem mapi ira thangle aduk nungsiboi mirai bikhibi ase ngasidi phana kuina tumen laiki hema hanglai lai fidibi kumle mong hade masa machi lengde ningthem makhol ni maitrabak pumba thakha olhan bangamba aise pumna makna kinariba aise nangna de ngamboire do hema ningthem gi mathadagi thokhi makhong ani pukhat khuru tasin sumphami ningthem da yengkhidre haina drabra ado ningthem makhut yetna hema samlang da nalai makhut oina hema khazai da paisinki asuk thuna nayang kasi khubi muktangai kaidoge nangbo thagoina haiba yawba aina haiba yaningdrabasu nongmagi chaklen anide shoidabida chawba shida leiba hainadragana chatsi sanga yumjawda naning tamjaru hema nokning lakle ningthem mana leibak praja mayamda luzadaba matau adu lotsan ningduna mabu sida lotuna thamliba aduga sanga yumjaw haiba thazada mamai leithoi ningthemna matau du khangi nokfet tauna hemabu masaromda khajik chingsinja kanabu kiri ai maidengun anauba niyam semhaibani tawgeda ngambani aina nangbu aigi leimarimbi haplagi hema naning tauna maitrabak asigi mabem oijaru aigi sunangna mapu oijaru naning tawjawne hema phamung kachilromda kaisu haida changsinki ningthem hande matau adu thuna hema nakta phamung kakhatuna famlai mamaidu som naksile hema hainada hantoi aduba ningthemna phabire angomda nangna matam khara leiruba aina oihankhibani kari kai haibage motsillubasu nangbu aina mo ngasi sengdokpigan ningsinglibra hema ibani luhongbagi ahingado aina nangbu laiming lawbikiba
ngasisu adum. Hema inafido ningthem makhutagi khangching chingsinkre. Ningthem na yakhide. Hema gi inafi chingthokle. Sum changsin. Kanadi. Ibani gi chanasu. Aigi ihut silhan. Maitraba kining thoril oihangan. Aibu thajaw. Icha nupa nupi semsi. Hema. Aibu chingnaran. Ai soikre. Aibu warauran. Angomda nangbu sinakhiba numitudagi nongmata nangbu kaukhiba leite. Mai chaktuna ngasidi puba thangba ngamlakta inakta nangbu hanjinna purakledana. Pumnamak aina mai thiba pigani. Angom mahoishu nasum langi tumna manghanba ai ngamgani. Law, ithasida changlo. Handokino. Nangdi aigini. Ningthem gi hemani. Ningthem na hema bu konsinkre. Hema mapi tana ningthem gi thabakta makhut ani na inthokle. Magi loyum babu ningsing. Ningthem mana amuk hanjinna magi hakchang si motsin hanbasu thingning. Khanghai haire. Ningthem na mabu purak ngaidagi ahanba machin bandagi thoklakpa wahaini. Oidaba ama oikhrabani. Adum tobinu balai ningthau. Sokhai dedo. Nakut na angom pari pisakta katpi krabi nanaini. Nanaw pari pisaki oi krabi aise. Hujikti laining thaugisu nanaw nupini. Ningthem tasinade sum henjile imataudo. Thabum kaya jara helaklaba mikuptuda machinjak saji amom ubada. Aram khaurang bana mai hauraba nong salabago. Hemabu umduna charagi gum mataudo. Hema kapladuna upai leita. Nanaw pari pisaki angum isenga manaw purabi nanaw ibini. Laining thau. Ay se mang thokbigan. Ay gipibuk nung ginawa ase motsinbigan. Iyan oyan biganu ba? Nanaw mo thadokbiyo. Ay mo thadokbiyo. Ningthem mamit ani lauthok. Hema bu yengle. Hema long na hibli. Hik kaple. Ningthem na upsinduna. Hema hakchang thakta. Tariba pauduna. Thamoi adu thugaikre. Kamdauna. Ngakpham thokte. Makhut na pari pisakta pikhrabi hemani. Adubu ningthem pen khidabana. Phuk haugatli. Kashu haida phamung machida phamle. Hema ki na haugatcha phamung kachilda masata sinduna shum kaple. Ningthem kaiso hairamda kadudagi thokre. Thagoi imungda chensile. Mabema ubada thamoi kai. Ningthem na namja namthek piramlaba mal. Hema thagoi ubada hena wa kaple. Mataudu yengamdi. Thagoi bu mathada chena konsinja marul subhatana. Thagoi. Ay loyumba do. Ay bukaw kramali. Loyumba. Tanaw laibag tibidi. Warid ako. Nang mulaglo ba? Loyumba. Inaaksida laglo ba nang bo? Thagoy upay leita. Mabe mabukon sinja. Hik kapjay. Ningthem. Sana konung sangay yumjawda. Theng na hanjile. Lay marimbi maisnam chanuna. Mathang len bungay jaram liba. Ahing mingsil khangja. Adubu ningthem na khol kalab. Maisnam chanu yeng. Nangi sangay da layjaru. Ay dom pothagi ngasidi. Kanasu yathalakanu. Maisnam chanu ngakna. Ningthem manakta changsinja. Sana hakchang ambi drabara. Maina ingangang sin. Laining thaubu. Hai, nathawra. Makhataganu yengningdene. Kina layjahawi maisnam. Ningthem magi phamjaw kada lingsinki. Thong gam lonsinki. Thuna. Kana susokhanda thamba. Magi upu ayungbi hangkre. Lauthok-lure. Adu ngaigi. Hemana thamlam khiba. Lonba loishindaba. Layhaw layren layrongi. Monkhum adu. Som yengjay.
mapi ira thangle ikhang khang hauda ning singlui adu ngai gi ningam draba thodok ama hema ga maga luhongba thabum ani helak nei hema miron ki pau adu ningthem na thenglap tai matam duda ningthem gi iseng ama magi leimerembi maisnam chanu mirol thabum manga hairam lani aduga handak ta nauna luhonglakpa hemana asuk thuna taubasu hemaga luhong khingai dagi ningthem hemaga ta leiki ayuk nungthel naide penai drago hemada lupi matau singduda magi atai lei matara taret penade pauduna hena khoirang khoisaunakre kari matauno khuman chanuna ningthem asi sumkre aduga machanupa Rajkumar amaga pukthoklaklo loire maisnam chanu kikre macha piba ningthem pisak ama hemana phangjakraba leimarembi hapkhrani hemabu soidan ma pham tarani kamdau siba mabo ningthem tahanda maisnam chanuna luching atai leima singna mateng oi hemabu nongma launamduna thagoida ahawba hidak mahini mironba tha phajringai thakhaugadabani masi leima singi chatnabini takpi mahi adu pithakpir khabana amuk toiba humukni numittugi numidangda hema I hathaki thina naki sibu siramgani ningthemna khawang koi chenja amaiba amaibi kaya kauja laying jaram jabadi adubu mihol tamlakpada ngairiba hemagi pibuk nungi nawa adudi mangkre maisnam chanu ne na tai ningthemna wa adu khanglamgani adubu thawa sadagum maisnam chanu dandi pikhide thagoibu oina cheksende mabe masi senade chahaidaba pijaramni dandi pibiki maidingu ising manghanki haiduna pachaloi sangda kaukhatbi thagoibu kaya tona leikiba hema kanna nari matamduda gyan tada leiki thagoibu dandini haiduna manamda achakpa maihumna ahumlak yebiki kaya thina soki manam pumtatni thagoi hemana gyan tarakpada macha kainari adubu kanana sumagi watabidi lotsinba yanaba thagoi oina chairak piramli tumin leiba natana kari upaini asuk tol konungi manai nubi thagoi leima siza oibi hemarani ningthembu warauki hemana majabu kanba ngamjadaba ningthorelni ningthem haujikna phamungda longna hipliba monkhum ado yengna magi kaina khrabi hema siom nungi mahoi anigi machado nawadubu mamom oiramdra natraga Rajkumar oiramdra hena nungsirai hemabu kaina khrabi macha Rajkumar natraga mamom langlen kokhan laihan oigadabi tamphasana ngasina hema machil thokna parigi macha naw pure paudam lakpa oithokpa yaribra oithokre karamba jackson haudaba punsi tangkakta thamoi asi leiman chankiban ningthem makok adu pungamda ison son thakre ngasi ahing simadi kawragi ngamdedo phana oiduna su thamoi gi mapu oibi khuman chanu tolabi adubudi kawragi ngamdedo magi saku khidribi macha apisak ado mathada pamning lai ting chawro haina ningthem ikang silaba chinba momon nakhi kanagi asadan mana nokhiba mathang numit ayuk yenda anganbada ningthem masana yangoi thauza manai masel khara loina angum konung yaurakle hana lake linglakani haikhiba leite thazadaba khongchatni Lanchenba thoki ngakna ningthembu okle marup ani lengonai ningthemna angom ningthau khurai leima unajage hairere khudakta punna phaminai chamna ningthemna ikoi koida angom ningthau mapabung sakpa khurai leima bu punem jai khurumle nahan makhai taukhide ngasina kari masamak angom ningthau giso ningthau maidinguni haiba kaujakragumna
Lainingthau tauhaidedo kari matauno pabung bulang mai ningthau aishu itaw Lanchenbagumban khurai leimana ima sakpin khurai leima momone wakoi surade ningthem tahana ukre mataudo inaw pari pisakpu Lanchenbana sakfam hanjinna ngarang ahing Chandra nadi mapanda matomta jairol lol leiramba thengna jaruido isamak chattuna inawbu pharaga pujare hojikna upai leitabagi amuk mafam khangda chatkidanaba sangai achauba nungda punduna thamjaram ningthem sakfam hanjin itaw hek punduna thambadi phatteda kari upai ama leiriba itaw ningthauре phar pabung ningthau ima leimabi nacha ningthemna inawgi maramda wa ama hudokchege haibabu takpiyu lainingthau inaw se tangdu leitana leihanjaningi aishu kaya nungai jadri kuman chanuna manung matam chada nunga khibasu ai ijannubi atombi Hiramati asi inaw parida katjaragi nacha hekta lakjaraban khurai leima ngakna takpiribasibu imagi ningthem ichal Hiramati dasu wafamsi haudokcharamle nachan masu aigi yathangbu khanthada yajahu ima khurai leima khuman chanubu kauthokpa ngamhannanaba aikhoi pari pisaksi thuna luhongbirasi Hiramati kuman chanu hemagasu mawong matau khara makhaidi manajaban hema sajaduna inaw pari pisakpu themaigani nachana khanjaibo wahaiduda langmai ningthau khurai leima pankre tawfam khangda leirakpani asuk kuibasi hema manbi ama thiduna hema mahut silhanba pamliban aduna khudakta wafamdu yathoi Hiramati ukre thengna khre mamangda sakta juda watabin hakchang phibam murti hemaga manabani sakfam maida kaida chap hek manadrabasu hairap manaido aduna Hiramati na hemagi mahut sinhanba mapung ngamdrabasu saruk kharadi ngamgani macha pari pisaksida kharap harabadi yare hojik namduna ngauridana macha ase ningthemga wado kupna tanari loiraga khurai leimana ningthembu thendokpire manau unaramge matau yenge haibadagi pari sangai nungda changle phamjau kada angom manai kharana paribo thaurina laksin punsin phasin duna thamlam khiba ubada matau du tu chungi ningthem pari ngaurago ningthem da mamit ani lauthok ongkhatuna yengle noklai wawa ningthem na khallubana khajikta tauram liba sibu thajaradra nupi macha amagi haktaktagi pari pisakna asumna ko Lanchenbana manau mataudu yengamdre pari pisak kanano yeng nayambung linglakline nangbo pari noi sum hauna ningthem pari nakta changsinki pari pisak yambung nine kuidaurabagene nangbo pari nokpa lepi ningthemda summunne yenglai yengoi kuman chanuga chap manabi aigi ichal iton tonbi Hiramati nangi oijarone pari pisak thuna luhongnaba tausi nangbu mirol taru yambung na tausi yengba ngamdredo pari muru thado aigi tamphayai Chandra nadi irol da lupkre natte yai andro mijabi saru jabi na phakre thado pari pullibadudagi nanthoknaba masadu mui hauna law mayam changduna paribu phanare ningthem phamthare pari lengjumda pop tha ngamgani ichal tonbi Hiramatina nangbu khuman chanu kauhanba nang waran pari pisha waran mabuk ningda ningthem nokli isano hema pibuk ningi
Pari Pisha Nangi Ishing Nawa Adubudi Ikut Namang Hanbatai Yambung Warogan Pai Yambung Warogan Pari wa hairambale Ningthem mamai da tin sichile Mahai irang langne Ningthem mamai da khubak na nanja Pari da sangtrik yeng Pari nogle Karem na ningthem da yeng Lakini Nangi Shumatam Ayi Aibu Chandra Nadi da Gilarugan Namangda Lenagali